Buenas tardes a todos, mi nombre es Fernando Giraldo de Tecnoelectronic. Volvemos con un nuevo video hoy con otro ventilador. Tenemos uno de la marca Bionaire electrónico. Podemos observar el funcionamiento. Tiene tecla de encendido. A veces arranca forzado. De la parte electrónica vemos que está funcionando bien. Él se siente forzado para arrancar, a veces arranca y a veces no. Entonces procederemos a ver qué es lo que le está pasando. Vamos a hacer revisión de bujes y a mirar cómo están los bujes, si no están llenos de polvo, toda esa parte. En estos ventiladores lo que más les afecta son los bujes y la falta de mantenimiento que la gente no le hace a estos ventiladores, entonces se llenan de polvo. Vamos a retirar esta pieza. Pues la hélice no se siente. Vamos a verificar aquí. Sacamos la hélice. Vamos a poner aquí que no estorbe. Vamos a retirar las cocas para poder revisar el motor. Vemos que se ven llenos de pelos. Entonces vamos a revisar bujes. Los bujes no se ven gastados. No se le ve movimiento hacia los lados. Entonces procederemos a destaparlo para dedicar a hacer un pequeño mantenimiento a ver cómo nos reacciona. Vamos a ver. Listo, vamos a empezar a destaparlo. Sacamos los 4 tornillos que tiene aquí. Uno, le soltó la pieza del la. Listo. Segundo tornillo. Tercer tornillo. Cuarto tornillo. Ahora los tornillos ya. Vamos a colocarlos aquí junto con vamos a sacar esta coca de tener el tornillo aquí, en la parte de atrás. Ya. Este maneja el mismo mecanismo de los de ventiladores de torre. Mire, tiene un motor. Es un motor que trabaja a 2.5 o a 3 revoluciones por minuto, igual al de los Bionaire de torre. Tiene un poco de polvo aquí. Vamos entonces a mirar. Este ventilador es el que está haciendo mantenimiento. El desgaste de los bujes se debe a que tiene pelos por aquí, entonces hay que hacer una limpieza. Este desgaste de los bujes no se ve muy desgastado, que digamos, si tiene un pequeño, ya yo veo, pero muy leve. El desgaste de estos bujes se debe a que el rotor tiene peso, entonces por la ley de la gravedad tira hacia abajo y va dañando el buje en la parte de abajo, entonces empieza ya a frenarse. Vamos a ver, ahora que lo tenemos aquí afuera, a mirar a ver si prendámoslo. Vamos a ver las velocidades. Velocidad 2, velocidad 3. Tiene un sonido raro. Cuando lo volteamos, vamos a hacerle un pequeño mantenimiento y vemos si se corrige. De pronto el buje de la parte de abajo está muy sucio. Vamos a ver. Entonces vamos a pararlo y vamos a proceder a destaparlo. En videos anteriores les he mostrado que yo para destapar estos ventiladores me gusta hacer marcas para que el ventilador me quede en la posición que lo retiro. Vamos a hacer esta también. Eso me garantiza que lo va a colocar en la misma posición. Procederé a sacar estas
Voy a utilizar una llavecita de si me da. Esta llave muy llave pequeña. Vamos a utilizar, vamos a ver si este de pronto me da. No, los tornillos están un poco más grandecitos. Vamos entonces a hacerlo por medio de un destornillador y procederemos, como les decía en el video anterior, hay que mantener un destornillador de punta cerrada para no dañar los tornillos. Los tornillos están pegados, estos no están tan pegados, pero este no me daña los tornillos. Después de aflojarlos, listo, vemos que no están muy pegados. Vamos a proceder, voy a ver si se presta con el taladro para agilizar. Agilizamos mucho con el taladro, mire, solo el primer tornillo. Segundo tornillo. Está como un poco descargado el taladro. Vamos al lado siguiente. Como que se toca apenas cargar el taladro, pero vamos a terminar de sacarlos. Sacamos los tornillos, falta el otro y procedemos a hacer el mantenimiento del ventilador. Las personas que están interesadas en cursos presenciales o virtuales se pueden comunicar conmigo. Mi nombre es Fernando Giraldo de Tecnoelectronics. Listo, ya este otro también va a salir. Procedemos a sacar este pin, que es el pin que cuña la hélice, para que no se me baje hasta abajo. Ya salió. Y ahora sí, procedemos a... Falta sacar el que mueve el giro del motor. Está un poco duro, no quiere salir. Vamos a utilizar nuevamente esta punta. Es una punta que se le puede hacer buena presión. A ver si se aflojó. Con esa se afloja, pero los destornilladores normalmente cuando hay que hacerle mucha presión podemos dañar la cabeza del tornillo. Listo, ya salió el tornillo. Vamos a ver si nos da forma de sacar esta parte de aquí. Saqué el rotor, vemos grasito aquí, no se ve tan sucio. Vamos a mirar la parte de atrás. La parte de atrás también está pegajosa. Verificaremos el buje en la parte de atrás. Yo veo que no esté... El buje no se ve tan mal, pues. Vamos a hacer de todas maneras el mantenimiento. Entonces procedemos a hacer la limpieza. Vamos a limpiar este eje aquí, esta parte. Y esta también. Vamos a darle una pequeña lijadita para quitarle lo negro que tiene ahí. Siempre que nosotros vamos a hacerle mantenimiento a un ventilador, debemos hacer este proceso para garantizar que va a quedar bien hecho el mantenimiento. Ya vemos que ya se le va quitando la película negra que tiene ahí. Vamos a este otro lado. Luego procedemos a limpiar los bujes. Vamos a ver aquí. Listo. Ya podemos procedemos a echarle un poquitico de lubricante. Pues el aceite, este que tengo aquí es como aceite de motor.
tampoco en exceso, sino para que nos trabaje bien. Dejémoslo por aquí. Ya tenemos listo este, ahora vamos a aplicar los bujes. Hacer limpieza a los bujes. Primero vamos a limpiar los bujes para quitarle la película negra que se le forma ahí como tipo grasa, polvo. No está tan sucio. Vamos a hacer el otro de aquí. Está un poquito más sucio, listo. Voy a darle una medio limpiadita con esta lija, vamos a ver si me cabe en el buje. Adecuamos la lijita, pero es una lija muy suave para no rayar el buje. Toca apretarla más porque no entra. Yo creo que ahí sí. Ahí se entró. Vamos a hacer la limpieza. Como les repito, es una lija muy delgada para que me limpie la suciedad que tiene el buje. Ahí salió ya. Y ya le hacemos la limpieza y vamos a hacer este también. Listo. Volvemos a limpiar nuevamente y procedemos a armar. Vamos a limpiar aquí, medio limpiar aquí para el residuo que me quede de la lija. Entonces, listo, y vamos a limpiar aquí también. Procedemos nuevamente a armar para ver cómo reaccionan. No se veía tan sucio. No se veía tan sucio. Listo, ya aquí. Volvemos y cuadramos bien el eje. Primero toca meter, para poder que nos entre, según lo que estoy viendo, toca primero meter este, que es más largo, para después meterlo aquí. Vemos que las líneas nos coinciden. Notamos que las líneas que coinciden las líneas. Me faltó meter estas arandelas que vienen aquí. La parte de abajo. Arriba no trae, vamos a compartirlas. Una aquí y otra en este lado arriba. Vamos a colocar estas abajo, entonces vamos a compartirlas. Volvemos a armar. Aquí. Ahí ya quedó listo. Empezamos a volver a meter los tornillos. Tres y 4. Listo, procedemos las tuercas y empezaremos a hacerle la prueba. Vamos a meter las tuercas y vamos a hacer la prueba de cómo nos quedaría el motor, a ver si se vio mejoría. No lo debemos apretar al máximo hasta que no tengamos los otros tornillos apretados para no ir a torcer la carcasa. Okay. Estas son las labores diarias que se realizan en un taller. Una parte silenciosa, tranquila. Esto no se puede hacer a la carrera para no ir a dañar el aparato. Entonces a veces los videitos se ponen un poco largos, por lo que hacemos las cosas con calma, bien hechas. Ahora volteamos aquí. En este sentido. En
esta época de tanto calor se están utilizando mucho los ventiladores, más o menos de un año para acá empezaron a llegar bastantes. En este momento estoy como 4 para revisión por las olas de calor el calentamiento global. Entonces es muy interesante ya conocer este tema, prestarle atención porque, como les digo, se está popularizando mucho los ventiladores. En cada hogar hay unos 2 o 3 ventiladores. La gente se está preparando para las olas de calor que vienen. En este momento aquí en Colombia estamos en un invierno, ya recuperándonos de la sequía. Bueno, ya va a terminar de apretar bien para ensayarlo. Y cada vez sí mejoró. Si el problema del ruido era de pronto de mantenimiento. Vamos a ver. Voy a conectar nuevamente. Entonces vamos. Otra técnica que se utiliza, darle unos golpecitos aquí para que los bujes se ubiquen despacio. Listo. Hay que centrar los bujes. Vamos a ver. Vemos que cambió el sonido, ya no tiene el sonido que tenía. Vamos a aumentar velocidad. Ahí aumento 2, 3. Entonces vemos que se solucionó el problema. Estaba pegado. ¿Ya? Ya no hace el sonido feo que hacía ahora, que le hacía así. Tiene un sonido puro. Entonces ya quedaría lavar las piezas y volverlas a montar. No se le olvide el pincito aquí para acuñar la hélice. Ya lo otro es agua y jabón para las cocas y hacer un buen mantenimiento. Entonces espero que el video sea de mucha ayuda para ustedes, para todas las personas que les gusta la reparación. Nos vemos en un próximo video.